See on 8-kuune Terri, ülisõbralik koeramürakas. Leiti ühest Viljandi linna puumajast. Elas teine seal ihuüksi ja Alvi nimelist perenaist nägi ta vaid korra paar nädalas sööki toomas. Igavusest ja üksindusest ulguv koer tegi naabrite elu põrguks. Lõpuks sai mõõt täis. Tuli varjupaega telefonile vihje, et Viljandis Tartu tänaval on üks koer puumajas üksinda kinni ööpäevaringselt. Mitte kunagi temaga jalutamas ei käida, koer ulub ja augub ööpäevaringselt. Terri võttis korterisse sisenenud võõrad sõbralikult vastu. Lõpuks sai ta ju jälle inimesega suhelda ja valvuri kohustused ununesid sootuks. Korteris avanev pilt ja hais lõi ta ka sõna otseses mõttes hinge kinni. Koera ääres koristamine nägi siis välja sellisena, et nurgas oli kassiliivakott, millest võeti aeg-ajalt siis natukene kassiliiva ja raputati koera väljaheidetele lihtsalt peale. Omanik oli noor meesterahvas, kelle ema siis vahepeal käis nii-öelda koristamas seda kassiliiva raputamas sinna ja viskas ka ukse vahelt natukene süüa vahepeal koerale. Mis koer sa oled juhkene? Pool siga, pool koer. Mis värk on? See rõõmurull on aga Triinu Priksi koer Amanda ehk maakeeli lihtsalt mann. Siniverelisel kutsal on vedanud ja tema ei tea varjupaiga elust midagi. Mannu päevad mööduvad mängides ja magades. Suurt valvurit temast muidugi pole. See ei tähenda loomulikult, et vargad kergelt pääseksid. 25 kilo puhast rõõmu, mängulusti ja lihaseid lihtsalt lakuks pätid surnuks. Sellega peavad nad arvestama. Sinnu tappo kellegi süles vaadata. Triinul on aga ka teine koer Gin. Ginile on hülgamisvalu ja varjupaigaelu vägagi tuttavad. Meil peaaegu kõik varjupaiga töötajad on ikka 1 või 2 looma endale. Töö juurest kaasa, jah? Jah, et 3 aastat tagasi siis leitud koer ja jäi kõvasti südame külge kohe. Ja pärast? Ma ei oska öelda, ta on äärmiselt kuulekas ja just siin arutasime, et peaks endale võtma saksa lambakoera ja emase kindlasti ja sattuski selline loom varjupaika. Ilmselt hüljati Gin sellepärast, et kutsa oli haige. Ta kaalus kuskil 12 kilo vähem kui praegu ja mõne aja pärast selgus, et tal on epilepsia ja ta köhis ka kuidagi väga imelikult. Seda põhjust me oleme nüüd otsinud paar aastat ja nüüd siis selgus, et tal on allergiline köha ja saab ravi ja tundub, et saab kõik korda temaga. No samas sellise koera pidamine tähendab ka kulusid. No ta tähendab küll, aga ta on nii hea koer, et see ei ole üldse oluline. Päev ja algab ja lõpeb hetkel siis 2 erineva rohu võtmisega, et epilepsia rohtu ei saa kohe üldse vahele jätta, sest siis on krambid kohal kohe. Inimeste ravi on kallis, loomade rohud on mis sama kallid või? No loomade ravi on märksa kallim sellepärast, et kui sa inimesena lähed apteeki ja sulle kirjutab perearst retsepti, siis reeglina on seal juba mingi soodustuse protsent ka käib asja hulk, aga loomadel on ju 100% kõik tuleb välja osta, et kuskilt mingisugust soodustust saada ei ole võimalik. Ei ole mõelnud, et teil on neid koeri niigi palju, et tühja on seda raha mõtet nüüd kulutada, võtaks parem teise koera. Ei. No eestlased mõtlevad niimoodi. No jah, võib-olla ma siis ei ole tüüpiline eestlane, ma ei tea. Gin leidis endale armastava kodu ja küll Priksid juba hoolt kannavad, et ta rohkem puudust tundma ei peaks. Varjupaigad elavad peost suhu ja palju sõltub annetustest. Suviti on aga pea kõigis Eesti varjupaikades suur jama majas. Suvel on eriti raske sellepärast, et inimesed ei tee annetusi nii palju kui võib-olla detsembrikuus. Ja ka loomi tuleb selle võrra jällegi rohkem sisse. Ja kodusid leiavad suvel loomad natukene kehvemini, praegu on nagu eriti vaikne. Heateol pole nime ja püsiannetajad enamasti end reklaamima ei kipu. Eestis on aga ka sellised inimesed, kes igakuiselt oma palgast hädalisi toetavad täitsa olemas.
Nii näiteks annavad Konkurentsiameti peadirektor Märt Ots ja tema näitekirjanikust abikaasa Loone oma palgast pea 10% ära. Seda ilma suurema kärata ja nii juba mitmeid aastaid. Kui Märt ja Loone jagavad rahakest võimalikult paljude organisatsioonide vahel, siis Mart Sander kannab oma igakuise abi just loomade varjupaigale. Terri-taoliste koerte elulootus püsibki paljus just Mardi-suguste inimeste peal. Terri sitsib aga endiselt varjupaiga puuris ja ootab uut kodu ja armastavat peremeest. Ühest silmast pime hiiglane on vaatamata vähesele kokkupuutele inimestega igati usaldav ja väga sõbralik. Nii et kel koeravõtuplaanid, astuge aga Viljandi lemmikloomade varjupaigast läbi. Ma ennast annas kõige.